Tu do tan ja lang bol mă la kpyo sin jnau san yo rup pul hi di. Mă pta chri ani ơm pa pal drơm har slau ani ơm yau dong lang bol kon chau Katu ơm lngat lơp ruat sa. Tam ala năm slau ala knhual tiah pnơm char Quảng Nam neh lơ jing dơh cách mạng dơng tus pta ơn trgum rndah puol lang bol ơm kis tam prau knhual tiah pnơm ris mă rai kis lang bol git đơ rhiang bon ơm kơ nin du ba neh kơ geh lngap mă geh ani ơm kơnjeh sin gar rual pta yau lam pơjor sai. Bon Atul ơm tam xã Châm knhual Tây Giang ơm rip pnhar u Việt Lào. Brua lơp pnring kơnjeh ơn rndah puol ani ơm geh knhual Tây Giang lơh bơyai. Kra bon pơlong êk tam bon Atul kơp ngai tus kơnjeh tĭ lam lang bol rchang pta bal pran kơnjeh pơgơl ani hiu nu ri bon pah. Ơn ngai đảng mă dah lkar neh dong bon Atul geh ani ơm bơt ptao hiu nu geh pta ơm ring lngap pa kơnjeh lang bol trgum dul ani kơnjeh lơh brua hiu ơm. Xong mặt bằng thì là sắp xếp, coi như là bà con cũng tập trung ở đây làm nhà cửa. Sau khi đã có mặt bằng thì Tĭ is tu geh u mă mơr tus la xã tam klach bal mă tngu me pran bal mă lang bol geh dơ pta chri jat pta ơn lam 23 kơnjeh geh ani ơm lngap tu geh ani ơm lngap pa gen geh pta ƀuan ƀuai bơt guh lơh ala pta lơh ndai. Atul la bon ơm dơ 116 mă knhual Tây Giang bơyai tam jơh 20 năm ptao. Adi minh bơt lngap ani ơm ani lơh bruat sa kam geh ani sin gar yau lam Katu pa rlau 50 hiu na lang bol mă bơh bruat trgum ơn rndap ani ơm di ngăn mă pta tuet bơt guh di nu us lang bol neh dong Tây Giang bal mă drop ram brua tmŭ rƀah bal mă kjing ani ang tam brua ơn rndap lang bol tam tiah pnơm Quảng Nam tu do. Pnrơm tmŭ rƀah kơp năm la slau 6500 do la dul pta lơh ngăn tus do knhual neh geh pe xã di khă bơt ptao tiah bon ơm pa drop ram brua ptao mă sin gar lam jơh pta trgum. Tam Quảng Nam rai kis ngăn pă go bơh git đơ rhiang hiu ơm ptơl wơl tu do lang bol sum ơm kis lngap ơ ktip trlah trlơm mă kis tam klach bal bơt ptao bon ơm kơh gam. Tu mă bơt nin ani ơm pa pôl knhuah brua ala knhual tiah pnar u ƀuan bor dong pta rndap dai. Bơh brua ơn rndap puol lang bol sin rui wơl kung bnah lei pleh pta bir ngot miu char rput tmŭ pta ơn nhai bơh lang bol tam tiah ris in.